Anya ti pa nagkitam kanyak, rupat kwarta kumare. Anya ti pa nagkunam kanyak, pur, nga kasapulan iti kwarta iti politiko. Ay naapo aya ti biyaga. Si kamo gayam kumare. Uy kumare, ka na yung pagkabikat kumare. Kastamad ka niya, Mare. Ayun din, Mare. Nasaba mo dagi di politiko. Ay wen kumare. Ay naapo nagpakastada. Kaslada la itik nga agsisinurot kumare. Ay naapo nakadadudamutin aya. Kita talaga kas de amare. O ke inawa mo di sa ngaribo kundi groceryang ititida. Ay naapo kumare. Anya ti pa nagkitam kanyak, rupat kwarta kumare. Anya ti pa nagkunam kanyak, pur, nga kasapulan iti kwarta iti politiko. Ay naapo kumare. Haan ko nga isukat iti butos ko, iti sangsangaribo laeng kumare. Ay naapo kumare. Hanat pa yung mga grigrigat ket. Tano awatek dagita nga kwarta iti politiko kumare. Ay naapo kumare, pakpakawan ti makauawat ka dagita nga kwarta iti politiko kumare. Dayta kiti sangsanga ribon kumare, iti pangisuksukatak, iti butos ko kumare. Tadayta butos ko kumare, arig na daytan iti dignidad ko kumare. Ay naapo kumare, ngiti pa nagkunam kanya kasla dagita others dita. Nagilaklako iti butos da kumare. Ay naapo aya, anya ti pa nagkunam kanya. Agrigrigaten kumare. Dati nga beauty kumare. Ay naapo. Pakpakawan ti makaawat ka dagita nga kwarta iti politiko kumare. Kamayat ang arod kumare no kasday nga mong inawat ta. May saka ka dagiti pagulidanan diti barangay tayo. Ay yun ako mare. Halos amin sa ke lako dati butos da sita. Ay naapo. Dayta ti problema kumare. So nga proud ak kanyam nga kwakat sikat ti kumare ka. Ay naapo, dagiti gamin daduma dita, tapalan da lang ti kwarta, awaten dan kumare. O tapos into numalpas ti eleksyon, into nakatugawan, dagiti kurakot nga politiko sa dagrekla-reklamo. Kapinamon kumare. Ay naapo kumare. Ala, sige garod kumare, tani. Apa nag-agluton tani umaldawon kumare. Nyangay mo ti sida inyo mare ta umaya man makipangan. Ay dagitoy ani kumare. Dildilata mo't tapos noodles tas dapat ipansit ko mare dagitoy mo't atis dain mi itata o kumay sa ako mare ay agure man kumare bahada kami sa ribong utang ko kanyamon kumare quitsin mare awanti utang ko kanyamon ala sige mare inakon Sa ngaribo kun grocerya.